Secondary implant removals are extremely rare. They cannot be done by anybody on earth, period. No one. They don't กา have ร training, they don't have the upbringing, they don't know what secondary implants are, where they are, how to remove them. การ remove secondary implant เนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยมากเลยนะคะคือแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าคนที่จะออกตรงนี้ได้เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกต้องเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะไม่งั้นทำไม่ได้เลย They cannot be removed on planet Earth at this time. แล้วก็ยังไม่สามารถมาเอาออกให้ในบนโลกตอนนี้ได้ Even I choose not to remove them. I have people that are very experienced from other worlds do this, who do not have subconscious minds and do not have implants. สกอตเลือกที่จะไม่เอา secondary implant ออกให้นะคะแต่สกอตเลือกที่จะให้เพื่อนของเขาต่างดาวนะคะซึ่งได้รับการฝึกและพวกเขาก็วิวัฒนาการดีมากๆแล้วนะคะมาเป็นคนทำให้ This is why we do it out in space, out in the HU, and not on Earth. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราทำกันที่อวกาศนอกโลกนะคะแล้วก็ทำกันในสนามพลังงานของฮิว The problem with people on Earth is simple. They have subconscious minds, all of them, and implants, and they're misdirected through subconscious fear. เหตุผลเลยนะคะเพราะคนบนโลกเนี่ยเรามีจิตใต้สำนึกซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงนั้นบ้างมันนำมาซึ่งความกลัวให้กับคนบนโลก Dontam and Lamtam are humans from another world, very advanced, 250 to 350 years old relative to Earth people. ดอนเทียนกับลานเทียนเป็นบีอิงที่วิวัฒน์มากแล้วนะคะมีอายุประมาณ250ถึง350ปีถ้าเปรียบเทียบกับอายุของคนบนโลก The Earth has every negative thing done to each other. Tyrants, Rome, Mayan, Aztec, Sumerian, all tyrant cultures, everything done to other people, religious abuses on Earth, are stored in the atmosphere of the planet. ทุกสิ่งที่มีการที่เราชาวบนโลกกระทำกันและถูกกระทำกันนะคะตั้งแต่สมัยโรมันแอสเซกหรือไทแรนทำอะไรกับชาวโลกเนี่ยนะคะทุกอย่างถูกเก็บบันทึกไว้ที่สนามพลังงานโลก These negative things stimulate subconscious terrorizing programs to kick in people are unaware of, and then they make many errors in judgment, many mistakes in decision making. พลังงานลบที่สะสมอยู่ของโลกรอบๆโลกเราเนี่ยนะคะมีผลกระทำให้เกิดความกลัวของคนบนโลกทำให้เกิดการตัดสินใจผิดหรือทำอะไรผิดพลาด This is why we go out in space, because in the HU out in space, you can't bring any of that negative stuff out there. It does not fit into the white golden light that is the HU. เราจึงต้องทำกันที่นอกโลกนะคะที่อวกาศนะคะเพราะที่นั่นเนี่ยไม่มีพลังงานลบที่สามารถเข้าไปปะปนกับสนามพลังงานฮิวได้เลย The black area you see in a Hubble Space Telescope image that appears black with all these little galaxies floating in it, that is the omnipresent living energy. To the Atma out of body out in space, it appears like a white golden light, not black. สนามพลังงานในอวกาศที่เราเห็นเป็นความมืดความดำมืดเวิ้งว้างเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนั้นคือเป็นสนามพลังงานของพระเจ้าถ้าเกิดว่าเรามองด้วยแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราสนามพลังงานตรงนี้คือเป็นความสว่างไสวเป็นแสงสีขาวทอง When you daydream, everybody does. This is where you use your imagination to imagine being somewhere else. Like, okay, you imagine going to the beach, and then your body will get in a car and follow where you imagine. เวลาที่เราคิดหรือจินตนาการนะคะเพราะเราทุกคนบนโลกคิดกันอยู่แล้วนะคะมันกับเวลาที่เราคิดเราจินตนาการว่าเราอยากจะไปเที่ยวทะเลนะคะเราก็จะเอาตัวเราเองไปยังทะเลนั้นโดยการขับรถไป But the thing is, imagination does not come from the human brain. People are trained wrongly on Earth. แต่การคิดและจินตนาการนะคะไม่ได้เกิดขึ้นในสมองของเราเหมือนอย่างที่คนบนโลกเข้าใจผิดคิดว่าจินตนาการเกิดจากสมอง The human brain can't imagine anything. สมองของคนไม่สามารถจะจินตนาการอะไรได้เลย There's no camera, motion picture camera in some of the brain cells that projects an image onto a screen in some of the other brain cells. That's not the purpose of the brain at all. ที่สมองของเรานะคะไม่มีกล้องไม่มีจอภาพอะไรที่สามารถจะขยายภาพหรือฉายภาพในสิ่งที่เราจินตนาการได้เลย
It is you, the spherical energy being, the real you, non-nuclear, non-atomic, made of the hue, hovering above your physical body. That is what does the imagining. แต่ว่าตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตานะคะคือลักษณะกลมแล้วคือลอยอยู่เหนือร่างกายนั่นแหละค่ะเป็นผู้ที่จินตนาการทั้งหมดให้เกิดขึ้น Everybody daydreams on Earth, but they're completely oblivious, unaware of what it is they're doing. คนบนโลกทุกคนคิดเป็นจินตนาการเป็นนะคะแต่พวกเขาไม่รู้จักในเรื่องของความคิดและจินตนาการว่าพวกเขาคิดอะไรก่อนแล้วถึงจะมีการกระทำตามมา Secondary implants are removed by beings who are very highly trained and are master teachers as well. Secondary implant นะคะก็คือว่าถูก remove เอาออกได้จากmaster นะคะที่รับการฝึกมาอย่างดี A secondary implant contains torture, death, and terrible intimidation, but they are not your experiences. Secondary implant นะคะมันประกอบไปด้วยเรื่องของความตายความทรมานการข่มขู่ความฆ่าตายซึ่งทั้งหมดไม่ใช่ประสบการณ์ตรงของตุ๊กตาเลย They're designed to keep in place what's called the primary implant, which was your experience. ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทำงานร่วมกับ primary implant นะคะซึ่งตรงนั้นแหละที่เป็นประสบการณ์ตรงของตุ๊กตา These are not placed under the skin. They're not an electronic chip. They're not even in the body, and they are not in the Atma itself. ตัว implant ตัวนี้นะคะที่เราพูดถึงไม่ใช่เป็นตัวชิปที่ถูกฝังอยู่ใต้ผิวหนังนะคะแล้วก็ไม่ได้ถูกฝังในสนามพลังงานออร่าที่เราเข้าใจกัน When you Google what the electromagnetic field looks like that surrounds the planet Earth, it's a huge field that comes out the North Pole, goes around the outside of the planet, and comes in the South Pole. เวลาที่ตุ๊กตาไปเซิร์ชที่ Google นะคะไปดูว่าสนามพลังงานไฟฟ้าของโลกเป็นยังไงนะคะก็คือมีการส่งมาจากที่ขั้วโลกเหนือส่งแล้วก็ขยายพลังงานออกไปรอบๆแล้วกลับมาที่ขั้วโลกใต้แล้วก็หมุนนะคะนั่นคือสนามพลังงานของตุ๊กตา The same field of energy surrounds you, the spherical Atma, and also surrounds the physical body. People on Earth call it the aura, but it isn't shaped like they think it is. สนามพลังงานของโลกเนี่ยนะคะเราก็มีสนามพลังงานแบบนั้นเหมือนกันที่รอบๆแอตมาของเราแล้วก็รอบๆร่างกายของเราแต่คนบนโลกเข้าใจว่ามีแต่เพียงออร่านะคะซึ่งสนามพลังงานนี่ใหญ่กว่าออร่ามาก It is not a thin bunch of colors near your body. It's an electromagnetic field that surrounds the outside of the body from the top of your head to the bottom of the spine. ซึ่งไอตัวออร่าเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันมีเพียงแค่แถบสีไม่กี่แถบที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะแต่สนามพลังงานรอบๆของเราเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นมากเลยนะคะมันคลุมตั้งแต่ศีรษะนะคะผ่านพวกสันหลังมาจนถึงด้านล่างของเราเลยนะคะ What we are as Atmas are pure non-nuclear, non-atomic energy. We are exactly the same as source or prime creator energy itself, identical. พลังงานของเราเหมือนกับพลังงานของพระผู้สร้างทุกประการนะคะตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์หรืออะตอมหรือมวลใดๆเลย That black energy you see in a Hubble Space Telescope image that appears black to human eyes on Earth is a white golden light field everywhere. The Atma sees clearly when it's out of its body. แสงสีขาวแสงความมืดมิดดำมืดนะคะที่เราเห็นด้วยดวงตาของเรานะคะแต่เวลาที่แอดมาเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นทุกอย่างเป็นแสงสีขาวประกายทองอยู่ในทุกที่ I'm being encouraged to send the hue out to connect different points on different dimensional levels so that what you call your higher nature can assist you more because most people on Earth, their higher selves aren't even aware they're down here. ก็คือส่งฮิวไปเพื่อคอนเน็กเชื่อมต่อกับทุกมิตินะคะที่อยู่เหนือขึ้นไปนะคะเพื่อให้ตุ๊กตาตัวตนที่แท้จริงความสามารถของตุ๊กตาที่แท้จริงได้มีการเชื่อมต่อแต่ว่าคนบนโลกยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่เลย Secondary implants will also keep you from remembering the different body forms you're running in the lower dimensions of time and space, not just the one on Earth. ตัว secondary implant นะคะก็คือทำให้เราตัวตนของเราที่เรามีร่างกายอีก4ร่างกายอยู่ที่ตามเพลนต่างๆใน lower world นะคะนอกเหนือจากร่างกายทางโลกนี้ That's because they are subconscious
misdirecting fear. เพราะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกนะคะแล้วก็เป็นตัวความกลัว When something in the atmosphere that was done to people by people in 65 million years since the dinosaurs were made extinct affects you, it'll turn on one of these implants to run your nervous system and misdirect your thinking. เพราะประวัติศาสตร์ของโลกเรานะคะที่ระหว่างคนทำกับคนด้วยกันมาพูดถึงความชั่วร้ายป่าเถื่อนอะไรต่างๆแบบนี้มันอยู่ที่สนามพลังงานนะคะมันก็มีผลกับตัว secondary implant ตัวนี้มันก็จะมีผลทำให้เรามันมีผลกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาททำให้เราคิดและตัดสินใจผิดด้วยความกลัวทุกครั้ง When we go out in space, which we're about to do, you will be meeting with Dantam and Lamtam, and they will be assisting you. They will actually do the secondary implant removal because they don't have subconscious minds and they are not implanted. They were not born on Earth. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำออกที่นอกโลกนะคะโดยที่มีดอนเทียนกับแรมเทียนจะมาเป็นคนช่วยเอา secondary implant ออกให้ตุ๊กตาซึ่งพวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีและไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้และไม่มีจิตใต้สำนึกที่จะมารบกวนพวกเขา This work we're doing with friends from out of town, from other worlds and higher dimensions, is designed to benefit all the people of Earth, religious leaders, political leaders, because they are all implanted too and making terrible decisions based on fear. งานที่เราทำกันนี้นะคะที่สกอตทำนี้นะคะก็คือทำงานกับเพื่อนหลากหลายมิติด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้นำของโลกเราหรือผู้นำศาสนาต่างๆนะคะเพราะทุกคนก็ถูกความกลัวควบคุมเหมือนทั้งนั้น When political leaders make decisions based on fear, which they all do, it's incorrect. The only repercussion in space-time from fear is a negative reaction back to the sender. เมื่อผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำรัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยเขาตัดสินทำอะไรด้วยความกลัวนะคะมันก็คือจะนำมาซึ่งความผิดพลาดอย่างที่เราเห็นกันนะคะ When I do that, beings waiting for us out in space are doing it with me. ตอนที่สกอตส่งฮิวไปเนี่ยนะคะบีอิงต่างๆที่เขารอพวกเราอยู่ที่อวกาศนะคะพวกเขาก็ส่งฮิวไปพร้อมกับสกอต Imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but something that is genuine, something that when you first imagine it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่ตุ๊กตารักนะคะหรือสถานที่ต่างๆด้วยความเคารพเมื่อนึกถึงแล้วทำให้ตุ๊กตายิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the human brain. การเปิดประตูเชื่อมต่อจากต่อมไพนิวกลานของเรา The hue mimics the first actual sound behind all creation. แล้วก็ฮิวเนี่ยเป็นเสียงที่ซ่อนเป็นเสียงแรกนะคะที่สร้างสรรค์นะคะ And it does open a doorway through its use. It's the first half of the word human hidden in plain sight. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อนะคะซึ่งเป็นเสียงที่ซ่อนอยู่ในเสียงคำว่า human นั่นเอง This opens a connection between you, the Atma, hovering above the body, and that white golden light coming down in through the Atma and through your body and out into the world and makes it conscious. ตัวเวลาเรามีการเปิดประตูหรือ doorway เชื่อมต่อนะคะก็คือเชื่อมต่อจาก core energy ของตุ๊กตานะคะที่ตัวตนที่แท้จริงนะคะแล้วก็เป็นการนำพลังงานจากแสงสีขาวทองส่งมายังตุ๊กตาส่งมายังร่างกายและส่งมายังโลก There's a new consciousness running through the omnipresent living one power in all of the multidimensional creation, and it's only moving in one direction now. มีจิตสำนึกใหม่นะคะเพื่อมาเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยนะคะซึ่งจิตสำนึกนี้อยู่ในทุกที่ทุกมิติเลยนะคะทำให้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกัน When a person's connected to the omnipresent you outside of Earth's atmosphere, it begins to become your master teacher to guide you onward and upward back home where you become a co-creator with the source itself. เ
เวลาที่เราได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวนะคะจากนี้ไปสนามพลังงานของฮิวจะทำหน้าที่เป็นมาสเตอร์ให้กับเรานะคะพาเราเดินทางต่อไปและขึ้นกลับไปอย่างต้นกำเนิด The only thing in the way of people recovering what they were made to forget are these implants, these negative subconscious programs. นี่สิ่งที่ทำให้คนลืมหรือจำอะไรไม่ได้นะคะก็คือตัว secondary implant ตัวนี้เอง Imagine, because this is when you imagine something, you're actually seeing it out in the universe from the white core of your being as the Atma and transmitting it to your brain so you think it's coming from the brain, but it's not. เวลาที่เราคิดหรือจินตนาการนะคะคือเราคิดและจินตนาการจาก core energy ของพวกเรานะคะทะลุผ่านสนามพลังงานของเราไปยังอวกาศนะคะเป็นสนามพลังงานและส่งกลับมายังที่สมองของเราทำให้เราคิดว่าเราจินตนาการและคิดจากสมองของเรา The human brain can't even store multidimensional experience. สมองของเราไม่สามารถจะเก็บประสบการณ์เรื่องของมิติต่างๆได้ You, the real being, is capable of doing this. ตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตามีความสามารถในการจดจำทุกอย่างได้ So the real direct experience of hidden truth and that which awakens is the Atma, not the body. เพราะฉะนั้นเส้นทางประสบการณ์ของการตื่นรู้และจดจำได้นั่นคือ Atma ไม่ใช่ร่างกาย The real you. คือตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตา Imagine what it would be like to be at 10,000 meters in the atmosphere, standing there in a body like you have, perfect, flawless, beautiful, about 36, and it's made of energy that looks human. จินตนาการว่าตุ๊กตาตอนที่ลอยอยู่เหนือโลกไปที่10,000 เมตรนะคะมีร่างกายเหมือนของตุ๊กตาเลยแต่ว่าเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะหุ่นกระชับสมส่วนแล้วก็เป็นร่างกายที่สว่างสดใสนะคะ When you look down from 10,000 meters up, you can see right through the roof of where you are, and you're hovering above the body, and you can see the body in that chair or on that bed. จากที่10,000 ฟุตเนี่ย10,000 เมตรตุ๊กตามองลงมานะคะเห็นแอตมาตัวตนของตุ๊กตานะลอยอยู่เหนือเพดานห้องลอยอยู่เหนือร่างกายของตุ๊กตาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ And you notice there is a man and a woman standing to each side of you that look to be about 6 feet tall. They're human, handsome, beautiful, about 36. And there's an Atma, the real them, hovering above these forms they're showing you. แล้วตุ๊กตาก็เห็นคู่สามีภรรยานะคะที่ยืนอยู่ข้างๆตุ๊กตาสูงประมาณ6 ฟุตนะคะทั้งสวยทั้งหล่อนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขาทั้ง2 คน And then you realize you are showing them a body that's perfect and flawless, made of a pure energy, and you look up and see the Atma you are looking down at you. Both are you. แล้วตุ๊กตาก็เห็นร่างกายก็แสดงร่างกายที่เป็นทางพลังงานให้ทั้งคู่ได้เห็นเหมือนกันนะคะก็คืออายุประมาณ36 ปีเป็นร่างกายทางพลังงานแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองแอตมาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแล้วก็มองกลับมายังร่างกายทางพลังงานนั่นก็คือเป็นตุ๊กตาทั้งหมดเลย The next instant you find yourself standing in space. Earth is in the distance with its polar ice caps, ocean and land, the barren moon circling the planet but not turning on its axis. ในช่วงขณะเดียวนะคะตุ๊กตาก็เห็นว่าตัวเองยืนอยู่ในอวกาศแล้วนะคะแล้วก็เห็นโลกของเรานะคะเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะอยู่ที่ไกลๆที่เรามองเห็นได้อยู่ And Perry's off to the left of you, I'm to the right, Torellian's in the center, showing you a human-looking body of 18 feet tall, very tall. ตุ๊กตาก็จะเห็นพี่พารีนะคะอยู่ทางฝั่งซ้ายแล้วก็สกอตอยู่ทางฝั่งขวาแล้วก็เห็นอัมบาสเดอร์เทเรเลียนนะคะยืนอยู่ที่18 ฟุตซึ่งตัวสูงมาก He looks like Caucasian, kind of ivory skin, long blonde hair to his shoulders, very crystal blue eyes, slightly pointed ears like an L, in a simple white gown, in bare feet, holding his 2 thumbs up with a white golden light around both closed fists. ซึ่งลักษณะของเทเรเลียนก็คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นฝรั่งนะคะผมบลอนด์ทองยาวประมาณประบ่านะคะแล้วก็ดวงตาเป็นคริสตัลสีน้ำเงินกลมโตนะคะใส่ชุดกราวยาวกรอมเท้านะคะแล้วก็เห็นว่าเขาชูนิ้วมือนิ้วโป้งทั้งมาทั้ง2 นิ้วนั้นโดยมีลำแสงและคลุมอยู่ทั้งหมด You look above his head and you see this beautiful Atma, like it's on the cover of the Emerald Doorway book. แล้วตุ๊กตาก็เงยหน้าขึ้นมองแอตมาตัวตนของเทเรเลียนนะคะซึ่งอยู่เหมือนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway
The same kind of Atmas above Perry and same as me. And I แล้ว would เป็นแอด go ahead. แล้วก็แอดมานี้นะคะของตัวแพรรี่เองกับของสกอตก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเราทั้งคู่ด้วยเหมือนกัน I would say that my image that I show you looks to be about 36. Looks like Calum in the Emerald Doorway book. ร่างกายที่สกอตปรากฏให้เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนลักษณะของกัปตันเคเลมเหมือนบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway นะคะ This is the pure energy human form I show people, which is a projection from the white core of my being hovering above this form. เป็นร่างกายทางพลังงานที่สกอตเลือกที่จะให้คนเห็นนะคะโดยก็คือโชว์จาก Core Energy ของสกอตเพื่อมาปรากฏร่างกายทางพลังงานนี้ให้เห็น This is this pure body you have, so you have eyes that you can see, objectively see what you look like as the spherical being. You're looking up at yourself. นี่คือเป็นร่างกายทางพลังงานก็คือตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตาเนี่ยสามารถจะมองเห็นทางสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะตอนนี้ก็คือตุ๊กตาเงยหน้าขึ้นมองที่ตัวตนที่แอดมาตัวตนที่แท้จริง Dantian and Lamtam, this man and woman from the Galactic Alliance. If you look past all this out in space, you'll see a 30-foot in diameter saucer-shaped or disc-shaped craft with 3 semi-spheric pods in the bottom with a blue anti-gravitational light around it. ถ้าตุ๊กตามองออกไปไกลๆนะคะเราตุ๊กตาจะเห็นยานบินนะคะลักษณะเหมือนเป็นตัวดิสก์นะคะประมาณ30 ฟุตลักษณะกลมๆแล้วก็มีแสงสีน้ำเงินจางๆคลุมรอบตัวยานนะแล้วก็มีครึ่งวงกลม3 อันที่ใต้ยาน You can see through the hall like it's transparent, and you see 4 couples, men and women, 3 behind a semicircular crystal and control board, and 2 sitting in the back in like a seat with their heads on their shoulders, on their chest, out of their bodies. They're asleep. ตุ๊กตาสามารถจะมองไปทะลุที่ยานตัวลำนี้ได้นะคะจะเห็นคู่สามีภรรยาทั้งหมด4 คู่เนี่ยยืนอยู่นะคะอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นลูกขึ้นวงกลมที่ทำจากคริสตัลนะคะ3 คู่ยืนอยู่ด้านหน้าอีกคู่หนึ่งเป็นอยู่ด้านหลังยานนะคะ Then you realize that the couple sitting in that craft asleep while the others run the ship are standing beside you out in space, out of their bodies, showing you their pure energy form that looks human and the Atma they are. ว่าตุ๊กตาก็รู้ได้เองนะคะว่าคู่สามีภรรยาที่เหมือนกับนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้สีขาวนั้นนะคะก็เป็นคู่สามีที่ภรรยาที่มายืนประกบตุ๊กตาอยู่ที่ใช้มีร่างกายเป็นพลังงานอยู่ข้างๆตุ๊กตา When you look up the Atma from this physical energy form that looks like you as a woman, you can see there's a huge electromagnetic field around the outside of that Atma, like the one that surrounds the Earth. ตุ๊กตาเงยหน้าขึ้นมองที่สนามพลังงานรอบๆแอดมาตัวตนของตัวเองนะคะซึ่งมีร่างกายทางพลังงานเป็นผู้หญิงเหมือนตุ๊กตาบนโลกนี้รอบๆนั้นก็คือจะเห็นสนามพลังงานใหญ่เหมือนสนามพลังงานโลก It is in that field of energy where implants are placed before you were born on Earth. สนามพลังงานตรงนั้นแหละค่ะที่มี implant ถูกฝังเอาไว้อยู่ก่อนที่ตุ๊กตาจะมาเกิดบนโลกใบนี้ There are 3 of them we're going to remove. มีอยู่3 อันเดี๋ยวเราจะเอาออกให้นะคะ Usually 3 in a triangular formation out in that field of energy around the Atma, not in it. มันจะถูกฝังไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆไม่ได้อยู่ในแอดมา Atmas cannot be placed inside the pure being of the Atma. We're made of the same energy as the source or prime creator itself. เพราะแอดมาตัวตนของเรานะคะไม่มีสิ่งใดๆสนามพลังงานใดใส่เข้าไปในนั้นได้เพราะเราคือสนามพลังงานของพระผู้สร้าง Where we came from originally is way beyond the void that's known to certain Buddhist people and other esoteric groups. We come from many dimensions far above that. ที่เรามาเนี่ยนะคะก็คือเรามาจากดินแดนที่เหนือความว่างขึ้นไปอีกสูงมากๆเลยนะคะมันไกลกว่านั้นไปอีกมากเลยนั่นแหละค่ะอยู่ที่เรามา Our purpose for existing is to become a trustworthy conscious co-creator with that source. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ก็คือการเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ที่น่าเชื่อถือได้นะคะ So you see the secondary and eventually the primary implant need to go. ตอนนี้นะคะก็คือว่าเหตุผลสำคัญก็คือ secondary implant เนี่ยจำเป็นต้องเอาออกไป The secondary implants contain torture, death, and intimidation like will kill you or eat you alive if you try to remember. But they are not your own experiences.
secondary implant นะคะมันก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของความตายคำขู่ว่าถ้าจะเกิดจะจดจำตัวเองได้อีกก็คือจะต้องถูกฆ่าตายนะคะซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของตุ๊กตาเลย The primary implant contains your actual experiences, usually death and a horrible end somewhere out in space, and it takes special people in a special location for you to experience the removal of that. ตัว primary implant นะคะตัวนั้นแหละที่เป็นประสบการณ์ตรงของตุ๊กตาจริงๆและประสบการณ์ที่ตุ๊กตาใช้มาเมื่อหลายพันล้านปีแล้วนะคะการจะออกได้นะคะต้องไปทำที่อื่นนะคะเพื่อที่จะออกเพื่อจะใช้เพื่อจะออกมันได้นะคะ Secondary implants hold in place the primary implant. Once they're gone, you'll notice that your IQ and awareness and intelligence will go way up, and you'll be able to comprehend and understand all this stuff easily and effortlessly like you once did. ตัว secondary implant ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวที่ช่วยหนุนทำให้ตัว primary implant ทำงานนะคะเมื่อเราได้มีการเอา secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยตุ๊กตาจะรู้เลยว่า IQ และความเป็นอัจฉริยะของตุ๊กตาจะกลับมาตุ๊กตาจะเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นมากเป็นธรรมชาติ Now let's go see where they are. ตอนนี้เรามาเริ่มดูกันนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง There is a horizontal triangular connected secondary implants out in the energy field that surrounds the Atma. Looks like the electromagnetic field around the Earth. But you can see little oval white golden lights in 3 places. One behind you in the distance, one to each side in front, so it's triangularly connected on a horizontal plane. ลักษณะของไอตัว implant 3 ตัวนี้ของตุ๊กตานะคะคือมันวางไว้เหมือนกับเป็นเส้นตรงคู่กันเป็นสามจุดนะคะอันนึงอยู่ทางด้านหลังของตุ๊กตาอีก2 อันนึงไปทางด้านหน้าคือจุดที่มันวางดูเป็น3 เหลี่ยมเลยนะคะ When these things are stimulated from some negative thing in Earth's atmosphere, your attention is compelled to look at it, and it's your attention that turns it on, and then it plays on your nervous system to keep you stuck on Earth and not aware. เวลาที่มีเกิดอะไรขึ้นต่างๆกันรอบตัวตุ๊กตาบนโลกต่างๆเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าเราไปกระตุ้นให้ตัว implant ตรงเนี้ยทำงานพอมันกระตุ้นให้ทำงานนะคะมันก็จะไปเปิดระบบทำให้เราเนี่ยเกิดความกลัวและตัดสินใจอะไรผิดพลาดโดยที่เราไม่รู้ตัว The one that's in the left front of this field of energy, in the white core of your beings, in the center, and the Atma's there, it has a visual image that's very pleasing. ทางด้านซ้ายช่วงตรงกลางของใจกลางของตุ๊กตานะคะมันก็จะเป็นภาพอะไรที่ดูแล้วมันน่าสวยมันสวยงามนะคะอยู่ในสนามพลังงานนะ It looks like the image of a bright sun high in the sky above a turquoise blue luminous ocean with a tropical jungle surrounding a half moon bay black sandy beach. มันเป็นที่ที่เหมือนกับเห็นพระอาทิตย์ในจุดตรงนี้นะคะเป็นพระอาทิตย์ที่ลอยอยู่สูงๆนะคะแล้วก็ตรงนั้นมีหาดทรายสีดำนะคะแล้วก็น้ำทะเลออกเป็นสีเทอร์ควอยซ์นะคะแล้วก็มีแบบป่าเนี่ยเป็นแบบ tropical อยู่ตรงนั้นนะคะ Now this is something you're very familiar with on another world in another dimension. So it was used so if you found it there you would not want to get rid of it. เป็นสถานที่ที่ตุ๊กตารู้สึกคุ้นเคยที่มาจากดาวอื่นโลกอื่นนะคะถ้าเกิดตุ๊กตาเห็นด้วยตัวเองตุ๊กตาก็จะเก็บมันเอาไว้เพราะความที่มันดูสวย Remember, this is artificial terror and death that's programmed inside behind that image. So Dantam and Lamtam are going to levitate. They're going to move right up beside this. You're going to see them. And then Dantam's going to reach in with his hand and just lift it up and out of your energy field. อย่าลืมนะคะว่าไอ้ตัว implant ตัวนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องของความตายเป็นโปรแกรมที่ไม่ดีกับเรานะคะดอนเทียนกับแลนเทียนเข้าไปที่จุดตรงนี้แล้วก็เขาดอนเทียนแล้วเขาใช้มือของเขาเนี่ยยกขึ้นไอ้ภาพทั้งหมดเนี่ยออกจากสนามพลังงานของตุ๊กตา Lamtam will put her fingers over the top of this image, about a foot thick, and then they just move their hands together and it disintegrates into the white golden light that surrounds us, the hue. แล้วแลมเทียนนะคะเขาใช้มือของเขานะคะวางไว้ด้านบนของไอตัวภาพนี้ซึ่งมันมีขนาดประมาณ1 ฟุตนะคะแล้วทั้งคู่ก็เหมือนกับใช้มือประกบกันและภาพนี้มันก็คือค่อยอันตรธานหายไป And then Lamtam puts her hand over that field, which is an energy hand extension from her Atma that she is,
and it smooths out, so it's a clear space for you to look out into the multiverse. แล้วลันเทียมใช้มือของเขานะคะซึ่งส่งพลังงานตรงจากแอตมาของเขามายังมือของเขาไปปรับพลังงานที่เอารูปตรงนี้ออกให้เป็นพลังงานกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง Then you'll notice they both kind of chuckle and laugh a bit because it's very uplifting for them to help people in this way. แล้วทั้งคู่ก็หัวเราะนะคะเพราะเขารู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนบนโลกแบบนี้ And we move over to the right side of this huge energy field, and about 2/3 of the way out towards the end is another one of these secondary implants. เราขยับไปทางด้านฝั่งขวานะคะซึ่งตัวนี้อยู่ที่ประมาณอยู่ใน2/3ส่วนของสนามพลังงาน You're watching this as your pure energy form that looks physical, and you're still hovering above and way above your head, and Dantam and Lamtam move over to that area, and she gently puts her hand in that and lifts it out, and the energy smooths over. ในจุดนี้นะคะก็คือว่าตุ๊กตาใช้ร่างกายทางพลังงานของตุ๊กตามองไปที่จุดนี้นะคะแล้วดอนเทียมกับแลนเทียมไปที่จุดนั้นแล้วก็เขาใช้มือเขาทั้งสองข้างเนี่ยยกไอ้ตัวนี้ออกจากสนามพลังงานของตุ๊กตา This looks like a dozen of these birds with long V-shaped split tails, rainbow-colored bodies with twin sets of wings, like a hummingbird, but they're a bird, about a foot long, sitting in the branches of a tree, sending out the sound of the hue. Now, this is not something you'd want to get rid of, but you don't want this there. ใน image ภาพตรงนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนนกที่เราออกเจนี่กันนะคะก็คือว่าหางยาวเป็นฟุตก็คือมี2แฉกแล้วปีกมี2ปีกซ้อนกันอยู่แล้วตัวเนี่ยเป็นสีรุ้งประมาณ12ตัวนะคะนั่งกันอยู่บนต้นไม้แล้วก็ส่งเสียงฮิวออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าตุ๊กตาเห็นด้วยตัวเองก็อยากจะเก็บมันเอาไว้ You're going to see Dantam and Lamtam sing the same sound coming out of these birds, and then the birds smile and vanish one after the other until the tree they're on and the entire thing just vanishes into white golden light. ตาก็จะเห็นว่าดอนเทียมกับแลนเทียมเขาใช้เหมือนกับร้องเพลงมันก็ส่งเสียงคีย์เดียวกับนกที่ส่งเสียงออกมานะคะแล้วนกแต่ละตัวค่อยๆอันตรธานหายไปแล้วภาพต่างๆก็อันตรธานหายไปทั้งหมด There's one more, and it's on the far side of the other side of the white core of your being in the electromagnetic field, and there's another secondary implant there. มีอันนึงนะคะที่อยู่ไกลที่อยู่ถัดไกลออกไปจากไอตัวคอย energy ของตุ๊กตานะคะมีอีกตัวหนึ่ง You see Dantam and Lamtam move around the Atmas hovering above their forms to the back side of that, and they reach in and take out this other foot oval shaped holographic image. แล้วดอนเทียมกับแลนเทียมนะคะก็คือไปที่อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ทางด้านหลังที่ไกลๆของแอตมาตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตาที่อยู่ในสนามพลังงานนะคะพวกเขาก็เอื้อมไปเอาตัวนี้ออกมา It is the scene of a golden monastery with monks walking outside, high up in a mountain like the Himalayas, with sun coming down in a valley like Shangri-La. It's very beautiful. และเป็นภาพเหมือนกับว่าเหมือนมีพระเนี่ยนะคะกำลังเดินกันอยู่หลายรูปนะคะลักษณะเหมือนที่แชมเบอร์ล่าเลยนะคะคือมันสวยงาม It looks like a place you've been to a number of times out of body, but it isn't the same thing. มันเหมือนกับว่าตุ๊กตาเนี่ยเคยไปที่แชมเบอร์ล่าเนี่ยหลายครั้งเลยเวลาที่มีประสบการณ์ออกนอกร่างกายตัวเองนะคะแต่ว่าที่ตุ๊กตาไปกับที่เห็นเนี่ยมันคนละอย่างกันนะคะ This has artificially implanted experiences of death and torture to keep you from remembering. So Dantam is now putting his index finger up on this thing they've pulled out, and he's spinning it around, and then she sends the hue to it, and it disintegrates into the white golden light around us. สิ่งที่ตุ๊กตาเห็นเนี่ยนะคะที่เป็นพระเนี่ยคือถ้าเห็นเองเราไม่อยากจะเอาออกไปนะคะแล้วดอนเทียนก็ใช้นิ้วชี้ของเขาเนี่ยนะคะเหมือนยกไอ้ตัวนี้ออกจากสนามพลังงานของตุ๊กตาแล้วหมุนนะคะแล้วดอนเทียนก็ส่งเสียงฮิวไปประกบด้วยนะคะภาพทั้งหมดก็ค่อยอันตรธานหายไป This is why, and now you understand why, these cannot be removed by people on Earth, and you can't remove them yourself, because if you were aware of them, which you weren't, you would not want to get rid of them. นี่คือเหตุผลนะคะถ้าทำให้ตุ๊กตาได้เข้าใจว่าทำไมงานเนี้ยถึงทำบนคนบนโลกไม่ได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าตุ๊กตามาเห็นภาพต่างๆเหล่านี้ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะตุ๊กตาก็จะไม่อยากกำจัดมันทิ้งไปเลยเพราะด้วยความสวยงามของมัน What these beings have done, what the Galactic Alliance has done, what master teachers like Ramuno, Pelham, Edita, and Din, who are all here, are helping accomplish this. สิ่งที่เราทำกันในวันนี้ได้สำเร็จนะคะก็คือจากสมาชิกของ
พันธมิตรกาแล็กติกนะคะแล้วก็มาสเตอร์ต่างๆมาสเตอร์รามูโอเปรัมนะคะแล้วก็เอธาแอนเดนก็อยู่ในที่นี้ด้วยเพื่อทำงานนี้ให้สำเร็จ And Satnam, who comes from the first plane above the void, is standing high up above Turelian. There's an opening to that reality with his fountain in a garden. You can see it. แล้วชักนามนะคะที่มาจากดินแดนที่เหนือวอยขึ้นไปก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะโดยลอยอยู่ที่เหนือศีรษะของทอร์เรียนซึ่งด้านบนเราจะเห็นเป็นพลังงานขึ้นไปนะคะเห็นเป็นสวนแล้วก็มีน้ำพุอยู่ที่นั่น What is done here is permanent. It cannot be reversed. สิ่งที่เราทำกันในวันนี้นะคะมันทำเราออกไปเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะคะมันจะไม่กลับมาฝังในสนามพลังงานตุ๊กตาอีก When you're connected to the omnipresent hue out here in space, it is a pure energy. The connection is permanent, and the omnipresent power and living source itself begins to guide you back home so you can become a conscious co-creator with it. วันนี้นะคะตุ๊กตาก็ได้เป็นการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวแล้วจากนี้ไปสนามพลังงานของฮิวก็จะมาเป็นผู้สอนตุ๊กตาเองแล้วจะพาตุ๊กตากลับบ้านนะคะไปสู่ต้นกำเนิด Turelian's thumbs that were up, you remember that with the golden light around him, thumbs up, just standing there. He's putting out a higher form of the energy of the hue that comes from Satnam and is spread around us. There is no negative nature that can even approach us here. They can't even detect us. จำได้ไหมคะตอนช่วงแรกเนี่ยที่ทอร์เรียนยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้งสองที่ว่ากำมือเป็นยกนิ้วโป้งขึ้นมานะคะเป็นการนำพลังงานของฮิวและพลังและขยายพลังงานของฮิวที่มาจากดินแดนของซัดนามเนี่ยให้มันมีพลังมากกว่านะคะเพื่อเป็นการปกป้องทุกคนและไม่มีเทคโนโลยีไหนและไม่มีใครสามารถที่จะจับสัญญาณจับพลังงานนี้ได้เลย The primary implant is located at the top pole and bottom pole of the huge electromagnetic field that surrounds the Atma. It is not in the Atma, it is connected through the field that surrounds you. And that can't be taken out on Earth. No equipment or technologies on Earth. It can't be done at this time. primary implant นะคะมันจะถูกฝังติดอยู่ที่ ขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะมันเป็นการปล่อยพลังงานที่คลุมอยู่ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาไม่ใช่ในแอตมานะคะแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาออกได้บนโลกเวลานี้เพราะเราไม่มีเทคโนโลยีและไม่มีเครื่องมืออะไรในการเอาออกเลย And this is because the primary implant, the way it's put in people before they're born, long before, is designed to kill your physical body if they try to remove it. So it has to be done at a time when you can go aboard the Emerald Star Cruiser and sit in a white chair. But in the meantime, these beings will help you go to that every night when you're out of your body. ตัว primary implant เนี่ยนะคะเขาถูกออกแบบมาว่าถ้ามีการเอาออกบนโลกเนี้ยจะทำให้เราสูญเสียร่างกายนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนกลางคืนทุกคืนจากนี้ไปเวลาที่ตุ๊กตานอนหลับเนี่ยbeingต่างๆเนี่ยนะคะจะช่วยตุ๊กตาไปเอาออกที่ดาวเสาร์นะคะ And you're going to find that your IQ, your intelligence, your ability to comprehend this stuff is going to go way up after this. แล้วตุ๊กตาจะรู้เองนะคะสังเกตตัวเองว่า IQ ความฉลาดความรู้ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นสูงไปเลยนะคะจากนี้ไป This is your experience, and it's permanent. It only goes one way now, onward and upward. นี่คือประสบการณ์ของตุ๊กตานะคะซึ่งมันจะดำเนินไปต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขึ้นกลับไปสู่ต้นกำเนิดเท่านั้น And this takes place in a practical way, so your outer life becomes more sublime, more serene, more intelligent throughout the rest of your life. จากนี้ไปนะคะชีวิตของตุ๊กตาเนี่ยก็คือจะสุขสงบขึ้นนะคะแล้วก็จะฉลาดขึ้นนะคะไปตลอดชีวิตเลย In other words, what's being done in this secondary implant removal journey will continue for you with many other beings who are highly trained and qualified to assist you further every night when you put in a little effort, sending out the hue and asking for the assistance of these beings. ในการเอา secondary implant ออกเนี่ยนะคะต่อไปทุกคืนเวลาที่ตุ๊กตาหลับนะคะขอให้ being ต่างๆ master being ต่างๆที่เข้ามาช่วยตุ๊กตาในวันนี้ให้มาช่วยตุ๊กตาต่อไปได้ทุกคืนเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เราจดจำตัวเราได้มากขึ้น Understand this. You can only work with Dantiam and Lamtiam and Turelian and Ramu and Opelam, Eta and Din, Satnam and higher beings because they, how do I put it? Because it's a privilege. They offer this opportunity to you. It cannot be manipulated from people on earth. ขอให้เข้าใจนะคะว่าการที่เราทำงานกับดอนเทียมแรมเทียม
กับมาสเตอร์รามูโอเพล่าเอท่าเดนทอร์เลียนซัดนามต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พวกเขาอนุญาตให้เราไปให้เราได้มีโอกาสประสบการณ์ตรงนี้นะคะไม่มีคนบนโลกคนไหนที่จะไปสั่งการบอกให้พวกเขาทำแบบนี้ได้เลยถ้าพวกเขาไม่อยากทำนะคะ A person needs to be first prepared for such journey. You were, and you had the courage to do it. You're co-creating this. ซึ่งคนที่จะมาออกทำเจอร์นี่หรือเอาอิมแพลนออกอย่างตุ๊กตาได้ทุกคนจะต้องมีการเตรียมตัวนะคะเหมือนตุ๊กตาในวันนี้ตุ๊กตาก็ได้มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมมาก่อนนะคะ This means that you as the Atma, despite implants besides artificially created subconscious misprogramming, you've always had this ability to master negative things. You just need to have it woken up. จริงๆแล้วนะคะคือถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ตุ๊กตาจะมีอิมแพลนมีอะไรอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าด้วยความสามารถตัวตนที่แท้จริงของตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาก็มีความสามารถที่จะตื่นรู้และจดจำตัวเองได้อยู่แล้ว Respectfully nod to Dantiam and Lamtam, Ramu and Opela, Meditan, Din and Terrellian and Satnam, and to Perry and myself and the other 24 master teachers that are here in a circle around us. เหมือนกับก้มศีรษะขอบคุณนะคะดอนเทียมแรมเทียมมาสเตอร์รามูเพลล่าเบธานเดนทอร์เรียนซัดนามแพริสกอตแล้วก็มาสเตอร์อีก24คนที่เขาอยู่ในเจอร์นี่กับเราด้วย And these beings also teach in the Hue Expansionary Academy, located above Satnam's realm, beyond the void, in a special parallel dimension between the 5th and 6th dimensions. ซึ่งมาสเตอร์ต่างๆเหล่านี้ที่มาในการออกเจอร์นี่นะคะเขาก็มากับเราด้วยซึ่งเขามาจากที่ Hue Expansionary Academy ที่อยู่เหนือวอยขึ้นไปนะคะเป็นดินแดนที่อยู่ระหว่างมิติที่5ของซัดนามกับมิติที่6 We will be focusing on group journeys very soon in order to reach many more people, many more beings from out among the stars can assist all of them, and the same kind of secondary and primary implant work can be done once the contact is made with these beings. จากนี้ไปนะคะอีกไม่นานเราก็จะไปโฟกัสกันที่เป็นกรุ๊ปเจอร์นี่กันอย่างเดียวนะคะเพราะในการทำงานแบบนี้เราจะมีการเชื่อมต่อกับบีอิงต่างๆอีกหลายบีอิงมากๆเลยนะคะที่ทุกคนจะได้มีประสบการณ์ในการเอาอิมแพลนออกแล้วก็การออกเจอร์นี่เนี่ยอีกได้เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกคน It's a privilege for these beings to help liberate people. This is being carried out for the first time in this way in the entire history of the multidimensional creation. มาสเตอร์บีอิงต่างๆที่เข้ามาร่วมเขาก็รู้สึกว่าเป็นได้สิทธิพิเศษของพวกเขาด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสช่วยปลดปล่อยชาวโลกของพวกเราให้เป็นอิสระ It's the best way of putting it is this: something has changed in the upper realities above the void that is changing the way things are run in the lower world so that these subconscious implants can be removed. เพราะว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ upper world นะคะจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ lower world ของพวกเราจึงทำให้มีการเอา secondary implant ออกให้ As I mentioned, these are permanent. They cannot ever be implanted in you again. That's part of the protection that Hue provides for you now. อย่างที่สกอตบอกนะคะเวลาที่เราเอา secondary implant ออกไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือมันตุ๊กตาจะไม่ถูกกลับเอามาฝังอีกนะคะตอนนี้ก็คือว่าต่อไปก็คือตุ๊กตาเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ All that's required of us is that we respect the source behind all life and each other. We're not meant to pray to it or worship it or put it on a pedestal. We're meant to co-create with it in good ways. สิ่งที่พวกเราควรจะทำอย่างเดียวนะคะก็คือรักและเคารพต่อทุกสรรพสิ่งนะคะโดยไม่ได้เป็นการเหมือนกับบูชากราบไหว้พระผู้สร้างนะคะแต่เป็นการทำงานกันด้วยรักและเคารพนะคะนั่นคือสิ่งที่ต้องการ This kind of work, as unique and rare as it is, leads to mastery. ในการทำงานแบบตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบยูนิคเฉพาะตัวนะคะก็คือจะมีการนำเรากลับไปสู่ความเป็นมาสเตอร์ให้กับตัวเอง It leads to two things: self-realization and God-realization. มันจะนำไปสู่เรื่องของการที่เรียกว่า self realization กับ God realization Self-realization is you being aware of what you are as an Atma, spherical energy, made of the source energy that cannot be destroyed or harmed. And God realization is your awareness of your co-creative part with the source. self realization นะคะคือตุ๊กตารู้ว่าตุ๊กตาเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะไม่มีสิ่งใดมาทำลายตุ๊กตาได้นะคะส่วน God realization ก็คือว่ารู้หน้าที่ว่าเราทำหน้าที่เพื่อสร้างสรรค์ร่วมกับพระผู้สร้าง
When you first step into self-realization and become aware again of what you really are that has never been a body, and you become aware of your co-creative association with the source behind all life. เมื่อตุ๊กตาเริ่มต้นนะคะ self realization นะตุ๊กตาก็คือจะรู้ว่าหน้าที่ของตุ๊กตาคืออะไรนะคะแล้วก็มาร่วมสร้างสรรค์กับGod realization ก็คือหน้าที่ของทำหน้าที่ร่วมสร้างกับพระผู้สร้าง There is no reversing this process. กระบวนการนี้นะคะไม่มีการถอยหลังนะคะเดินหน้าต่ออย่างเดียว Fortunately. โชคดีมาก So as you progress onward and upward through your life, your outer life becomes more serene, more intelligent, more balanced. เมื่อตุ๊กตาเข้ามาถึงในจุดนี้นะคะต่อไปก็คือพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะชีวิตของตุ๊กตาเนี่ยคือจะสงบสุขนะคะแล้วก็อยู่ในความสมดุลมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น You find yourself hovering near the ceiling where you are, looking down on your body. You're this spherical being, and you're letting a white golden light pass through you. And it's putting the memory of this experience out into the electromagnetic field that surrounds your physical body, so you can look at it whenever you want. ตุ๊กตานะคะตอนนี้ก็คือลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องของตัวเองนะคะและเห็นสนามพลังงานรอบๆเรานะคะแล้วก็นำพลังงานของแสงเรย์เนี่ยส่องตรงผ่านมายังแอตมาที่อยู่ที่เพดานแล้วก็ส่งตรงมายังร่างกายและนำประสบการณ์เนี่ยบันทึกในสนามพลังงานทั้งหมดเพื่อให้ตุ๊กตาจดจำได้ Those 3 secondary implants are now gone, which means when you look out into the multidimensional universe and use daydreaming or creative imagination, you're really seeing into that omnipresent living power, and you can travel on it anywhere instantly. ตอนนี้ตัว secondary implant ทั้ง3ตัวถูกเอาออกไปแล้วนะคะต่อไปเวลาที่ตุ๊กตาจะมองเห็นความจริงของมิติของจักรวาลต่างๆตุ๊กตาก็จะเห็นความจริงได้อย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหน There's no limit to the speed of light. They got that all wrong on Earth. เราไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางและการเวลาเหมือนอย่างที่คนบนโลกเข้าใจ It's because they think in terms of what the physical eyes show them at 286,000 miles and something per second. So they think light coming from other galaxies takes billions of years to get here. This is not true. เพราะคนบนโลกใช้ความเข้าใจความสามารถของตานะคะเข้าใจหรือเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะทางเช่นกี่ 2,600 ไมล์ต่อวินาทีนะคะจริงๆแล้วการทำงานของจักรวาลไม่มีขีดจำกัดในเรื่องของระยะทางและการเวลา That kind of thinking keeps people stuck on Earth believing incorrectly. You can never get to beings from other worlds and they can't get to us. It's completely backwards and upside down. เพราะการคิดแบบนี้นะคะเราก็ทำให้สร้างขีดข้อจำกัดของพวกเราเองทำให้เราไม่สามารถจะเดินทางไปจักรวาลได้และบีอิงต่างๆเขาก็ไม่สามารถมาหาเราได้นะคะเพราะเราคิดกลับด้านกัน That black void in space is so immensely bigger than little galaxies that float in it through all the dimensions is the one living hue first sound power. ความดำมืดในจักรวาลนะคะที่มีของในความว่างเปล่าเนี่ยนะคะใหญ่กว่ากาแล็กซี่ต่างๆมากมายนะคะซึ่งมีพลังงานตรงนี้อยู่ในทุกมิติเลยนะคะนั่นแหละค่ะเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่มาจากเสียงแรกนะคะเป็นเสียงสั่นสะเทือนแรก Galaxies turn on an axis just like a planet to create an electromagnetic field made of the hue from the hue that allows them to float in this other energy. การที่เราเปิดเขาเรียกอะไรคะขั้วทำให้มีการหมุนรอบตัวเองเนี่ยนะคะก็คือนั่นแหละแล้วก็เชื่อมต่อกับสนามพลังงานฮิวนั่นคือเป็นเริ่มต้นกระบวนการทำงานให้จักรวาลต่างๆมีการหมุนรอบตัวเองโดยทำงานร่วมกับพลังงานฮิว The electromagnetic field around you, the Atma, allows you to do the same thing and then move throughout the creation. สนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงของเราก็ทำงานแบบเดียวกันนะคะซึ่งทำให้เราสามารถไปได้ทุกที่ในการสร้างสรรค์ There's no limits to moving in the hue itself because it is not nuclear or atomic. It's not made of molecules or atoms. It's another energy that supports those things. ไม่มีขีดข้อจำกัดนะคะการที่เราจะเดินทางเชื่อมต่อสนามพลังงานฮิวไปได้ทุกดิเมนชันทุกๆมิติเลย And when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey. The real deal. นี่คือการเอาอิมแพลนออกนะของจริงเลย It cannot be reversed by anyone. เราไม่มีใครเอากลับมาฝังตุ๊กตาได้อีกนะคะ
So expect changes because they're good. You'll be more intelligent, higher IQ. You'll just be able to comprehend this work and yourself much more effortlessly. รอความเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะว่าจากนี้ไปตุ๊กตาจะฉลาดขึ้นจะเข้าใจอะไรทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเป็นธรรมชาติ So I will bring this journey to a close.